Students and Youth Council, SYC atum pen Charchim Pusek along hotur arideng pen aprat kedam atum aphan kachikimo ajaimek peman pon. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Koilamati ahavar hithi iroi pen kechoi hithi along pui niphai 17 arni kangsam apor Students and Youth Council, SYC atum pen patirpi ponsi Dimasa okchumpran asong atum aphan apap apun avepin a-Karbi aphan Charchim Pusek along bang 40 sose a-Karbi atum aphan ithu kethat et apot ningduk chepaklang dunsi kachikimo asai dengpon. Kachikimo asai along Bokajan District Committee amaiphu Edison Lekthe pen mei chepahemphu ponsi Central Committee kongchunbang Suresh Tokbi chetongdun. All India Karbi Student Union Central Committee along pachethang chunbang Rupsing Phangcho chetongdun. Anparta rong asar Harongbi Kathar ta chetongdun. Lason thakthak BJP along active worker Moses Terang ta chetongdun. Pini pi apotsi ilitum dak chetong nangkok ma ke ilitum chethan thedet tame chinilo. Pini ke 19 Observer Day lo. Ilitum la Prisek Charchim along akhotuna ke, lasi la neli laso alam pajirmi damde aphrang pini ilitum along nangchetongdun rong asar do, lapen ilitum Bokajan District Committee la SYC hoi pen sitame laso program dengpo lo, alanglitum sitame do, lapen secretary tame do, lapen central pen nangchetongdun organizing secretary tame do, lapen ilitum along apor keme pen alanglitum nangchetongdun do, media atum ta do, lapen AKSU along Central Committee klemrappet abangphu sitame do, akehai Rupsing Phangcho, lapen pini dak kachetong an jirpo lapen jirpo atum an. Lasi pini ilitum ladak laso Prisem Charchik program kedengpon nangkok ke ilitum ha kecheng pen non an sitame ilitum kachikimopon angthek ke ilitum paprai nangnelo. Laso akhotuna kepho lake Kheroni lapen Jengkha dak Prisem lapen Charchim alongsi labangso akhotuna pholo. Labangso akhotuna along ilitum Karbi Anglong a-Council vas pen alanglitum hapu-an kedam pen okchumpran atum mate pangthek thekthe atum HDJ alanglitum labangso emethang monit atum aphan Council vas pen kedam amat tovar abeng reserve alongsi alangtum tengkheng dutlo, alanglitum osomar lapen akethe pinso arloso aphan an sitame alanglitum o-e angton amatsi alanglitum pathilaplo, agari pen amatsi me kaichoklo. Lasi ilitum labangso akhotuna, labangso ning keduk ke ilitum kaike sitame tengne nangne. Aningkanvang tame ilitum labangso ajaimek keklempon nangji. Lapen bisikoi ilitum non kekhibom a CEM aphan sitame choningri ingtung, alangli sitame laso akhotuna kepho ahem atum aphan lakh 5 pi pu alangli alam chak do. Lapen alangli pi ta pilo, lapen kelongle atum ta dolang pusi non puta arjulongbomlang. Lasi labangso akhotuna kepho a family atum aphan ta compensation alangli un-an pen kepale lapji aphansi choningrilo. Pini arni kopisi ilitum kachikimo dam nangkok ma, lake ilitum okor kachikimo dam puchot ke ilitum nangnelo, lapen ke non kevangji aphan sitame neli jongjung pen lapen ke nelitum kadokave pen kipudam kangtung ke kaike amat ili Karbi alongri along akesung pen ajok ke mane kethilot lapen ke mane apran kedamjui pen ajok ke ilitum nonpu ason kachesong chot lapen ke nonpu ason kachimo dam nangkok chot pu ke ilitum ning samse. Pimot ma pulo tangte hala ahut 17 October ahut lapuson akesung bus ihum along thang chophoiphoidun amonit atum kevir nang lapen ke apran kedam nang ke lake ningdukpik hangjang. Pi apotlo pulo tangte lake rat lapen ke khei hi janjan kaprek kaprek atum pen kachesong nang. Lason thakthak lo non ta langdam tame, non ta langdamlo pulo tangte non hetlang lata, non hetlang lake kopilo te Tapat along arong along ton lata ta isivet alam lo. Lapen ke kaprek kaprek along ta lason boundary lapen ke border issue thepik lang. Pi apotsi council atum nonpu an ta lason chelangnamdedetlo? Pi apotsi lason akesung along arjapdun thekthedetlo? Are kachikchak dam pulote border issue lapen kadokave anta nelitum ke pangsampo lapen ke nelitum ke kadokave langpemepo pusi council pen lapen government pen sitame putanglo. Kalima kala. Pi apotlo pulotangte non ta hala ahut jongsi hala ahut ta habit kedobom kachesongbom atum aphan ta pangsamri pen nelitum ning samjin pen nelitum Karbi arat lapen Karbi alongri aphan nelitum kadokave lang pemepo lapen ke ning samjin pen alangtum aning kehang ateng pen rengdok rengni padolongpo pu ajoinesi kadokave nonpu anta alangtum kechechak ajoinesi kadokave habit kedo atum ta sunpruplo. Pi apotlo nonpu anta longri longpat angkang angbong border angbong along nonpu anta lapuson alam nangklangbom. Non het tapat alongri along ta lapuson akesung kithi nang. Are kaike kaike amat ilitum kachikimo dam, kachimo dam chot lake heno. Council lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council non kacharibom asorkar lapen Tuliram Ronghang alangli chelang peme nang. Lapuson jongsi vangbomlang pulote lake ilitum rat pen jongsi thurthe pulotangte lake lapuson akesung lapen son alam ke vangvekpo. Neli ke lapu-an helo, neli alam athe abangke. Ladak Koilamati ahithi Bhomti, hithi rui, kecho ahithi along nanglitum media korte atum kevang lapen ladak nelitum labangso Prisek Charchim along aghotna aputhak nelitum dak chikimo along kevang apotsi kadokave atum aphan dak student organization lapen kaprek kaprek hamphang atum tame akero pilo. Lasi neli labangso alam kaningje kangtung ke lapu-an lo, non ilitum labangso Prisek lapen Charchim along aghotna ilitum aphan isi lake kethanlo, ilitum ephrang kevangji aphan koson pensi ilitum kachere nangjima pu abangsi ilitum aphan lake kethan pusi neli pudamji. Athe labangso kesung lake ilitum kadokave Karbi Anglong akangpi amonit ta chini thailo. Bang phlikep abat amonit si ladak apran damtanglo lapen apar tame hala ningkan kethom phli vet a-oso aphan ta pamo tekang kesi alangtum apran kangdetlo. Lahaihui ke ilitum aphan inglong akhei atum aphan, kilu kilom akhei atum aphan bang kachirung kedokok apotsi lahai problem abang ilitum along nangklanglo lapen ilitum lahai problem ke face nanglo pusi neli pudam kangtung. Lasi ako neli pudam thu kangtung non kacharibom sorkar atum aphan sitame neli pu kangtung abang lahenlo, non lapuson thakthak ilitum aphrang along kevangji abang ke pavedet nangji. Kedamtang non hetjong tapat along tame ilitum Karbi akhei atum si thi nangnelo. Dak ilitum along labangso border alam ke kachingki kachethanji aphan ta ilitum Karbi Anglong pen tame MLA bang phli an ilitum chetongdun tanglo. Lapen non Autonomous Council along CEM akehai atum ta dolo. Lapen MP tame ilitum along dolo. Sitame labangso border issue abang ilitum aphan non ta nang solve pipe lapen apar tame neli pu thu kangtung lahenlo, tapat along lapu chot kali, non nelitum dak Golaghat district pensi nelitum non nelitum border cherap loklo. Lasi ba Golaghat district a-border si nelitum dolo. Lasi labangso a-border along nelitum aphan ta non kevang, non kedamtang an ke avedet lang tema tame mo arnisi ladak nelitum tame avi ering erchak Karbi akhei kethidun lapuson amo tame ilitum chetong nangkok tahai. Lasi alanglitum jongsi mare council kachari atum lapen MLA akehai atum lapen MLA, sorry, MP atum, nanglitum jongsi border issue jongsi non prapjin pen solve se lapu tangte kevangji lang along tame ilitum Karbi akhei atum thidun nang-oji pusi neli pudam. Analo. All ADP Youth Song lapen Pardi Dhorom chipupepin pen Charchim Prisek along adai avepin pen apran kedam atum aphan kachikimo pon. Patumi niphai 17 arni Phre chiklo 21 number Borjan constituency angkang Hidipi hithi along All ADP Youth atum Song lapen Pardi Dhorom chipupepin pen chingrumsi Karbi Anglong arni ke-ik arni mate 2005 asengkan niphai 17 arni Dimasa pen Karbi angbong ron thama kedo ahut Karbi Anglong Autonomous Council a-bus Jirikindeng pen Diphu kedambom Charchim Prisek along ok chumpran atum kanghon kangjinso avepin pen Karbi mapu arju pen apran armodet mate oso thi-i aphan anta kangjinso avedetsi apran endet. Lasi labangso arni pen ke arni ke-ik mate Black Day arni hok ponsi Borjan Hidipi havar ove mi riso ejang atum chingrumsi karlitang atum aphan karjong kangthir kedodun peme longji aphan chikimo ponsi ningduk chepaklangdun. Labangso along kejapon Sarchingthur Hanse maiphu All Hidipi Youth Committee lapen Atur Tokbi Dihin Rimbang lapen penang an klembang rapet atum chetongdunsi mesen pen chikimodunlo. ke 41 jon si to kata 43 dia det na. Tame hala dak kithi abang ining ta duk meme mane ining ta jangduk meme athe halatum idu Karbi aphan nangchinek pengal. Hasi atum hedi amatsi Henry kevar ason si ilitum aphan nang, lason si nangklem nangchinek pik kangjang. Lasi ilitum ke halaso arni ke October 17 arni ke arni ke-ik pusi ho si pensi hok pondetlo, lasonsi nangtalon dom vangbomsi pini an ke ningkan 20 kechoklo. Lasi ilitum ke pini ke arni ke-ik pusi ilitum hok vek nangji, lasi ilitum chikimo vek nangji. Alanglitum karitang saidelo, alanglitum aphan ilitum thang kipi pajir move sita ilitum alanglitum aphan candle pen chot tame alanglitum ansose karjong itum kethak kemesen aphan lapen ilitum kereng atum maitum Karbi Anglong arat atum tame alanglitum aphan ahirjume kethak kenang atum ansose keklem kedam kemesen aphan. Ilitum lasi pini ilitum ladak ke song dhorom party alam nangke ati nang akulap. Atum aphan khedo pilo nelitum chophat teng man kherang apot. Ahok lo nanglitum nangkarju alam neli abang ke ahokpet pote nanglitum chinilo neli rat chari asai alongsi do. Rat chari asong alongsi do, neli PSRC alongsi do. Sitame pini jasemet pen ilitum ladak song dhorom party langdam nangne, lapen ake-ik ake-el pu itum chipu nangne. Lasi pini ilitum song dhorom party chipupe pin pen ladak nelitum All Hidipi Youth atum sitame chikimo asai abang dengdunlo. Lapen pi apotsi ilitum pini chikimo nangkok ma pulotangte lake Karbi Anglong angkangpi tame chinilo pini ke kopi arni ma pulotangte pini ke English pen pupo Black Day lapen Karbi pen pu arni ke-ik. Lasi ilitum ke arni ke-ik pusi pini hok ponlo, lasi alam pe alam ke pini ke Friday bazar ta do, Hukurbar bazar tame langdam-et pote itum Hukurbar bazar anta pini pa vanglongledet nangji. Athe pini Karbi Anglong ta lake kangkil arni pusi ilitum hok pontanglo. Hala 2005 aningkan pen pini an ke ningkan 20 choktanglo. Lasi haladak alanglitum karitang saidelo, alanglitum kithi abang ke more than 43 jon do pu. Lasi hala kithi abangphu bangphi atum aphan nelitum alanglitum aphan kachikimo sitame alanglitum aphan thang kipi kepajir move. Sitame nelitum chikimo nangkok abang ke ningduk alam abang ke lalo, alanglitum aphan pi pajir move tame nelitum candle esovet pen tame alanglitum aphan kedo sining hem rengme mate chom rengme chomrongso kedodun long pameji aphansi nelitum tame ningduk chepaklangdunlo, chikimodunlo. Lapen neli kipudam kangtung abang ke halaso ahut ke CM abang komatlo ne chinine halaso ahut abang ke tame halaso ahut birta long ateng pulote halaso ahut ke CM kechovek atum tame initiative dengde pu. Halaso ahut CM kecho abang initiative deng asonte hala 43 jon kithilot a-Karbi atum thithedetji apotlo. Sitame halaso ahut komat tong CM kecho ne neli ta la-an abang chinine. Sitame isi abang ningduk alam abang vangthulo. Athe halaso ahut Karbi pu pen apran kedam di ekdom nangchinek pik khangjang di, Henry kahebat asonsi ilitum aphan nangpathipi. Lasi ning pik khangjang. Lasi haladak kereng atum ta do pu, kereng atum aphan tame isi anok bepo, isi hok nangpo. Lapen hala kithilot abangphu bangphi sitame itum khei longri longpar apharman si apran kedamlo itum hok pon nangji. Lasi nelitum ke pini ke itum song dhorom alam chipupe pusi nelitum sitame vanglo lapen ladak jasemet pet kachoroji abang ke dak Hidipi Karbi, KSA Karbi Lo Charli Asong aphan ta choro nangji, athe alanglitum tame lapuson asai angdeng ka-organize thek ke alanglitum aphan ta chorolo. Lasi chethan nami pulote dopik ilitum dak Borjan along sitame, lasi neli dak isi pachini jasemet pet Borjan arat aphan, methang arat aphan thini pachiniji. Pini 17 October pulote pini ke Black Day arni ke-ik arni lo. Lasi pini chot kali ilitum dak kachingrum nangji. Kaprek kaprek kesung angdeng along punon, kachikimo angdeng along punon, itum party dhorom alam pathethe ra, itum party dhorom alam chipupe ra, ilitum unite isi dora itum chingrumpet isi unity dora ilitum chikimo asai angdeng pen chenglo kaprek kaprek kesung keboi along tame arjapdun nangji. Lalo lapen haladak pamo hejong tame.